استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا له العارف بالله الشيخ حسن البصري ثم ينورها العارف بالله الشيخ جنيد البغدادي ثم ينورها العارف بالله الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني ثم ينورها العارف بالله الشيخ أبي حامد محمد بن محمد الغزالي ثم ينورها العارف بالله سيد محمد بن عبد الكريم القادر الحسن سمن المدني ثم ينور الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام ثم ينور العارف بالله الشيخ محمد شرواني عبد الباقر البنجري ثم ينور حسين بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشهم الرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يمن بالشفاء واللطف والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الدفى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والموت على دين الإسلام والموت على دين الإسلام بلا محنة ولا امتهان بجاه سيد ولد أدنى وأن الله يطهر قلوبنا من النفاق والرياء والعجب والحسد والحقد ويحفظنا من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن ونسأل الله ببركة هذا المجلس المبارك وعلى كل من ود سلفنا الصالح وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian hukum adat yang ketiga, pertambatan keadaan satu barang dengan ketiadaan satu barang seumpama pertambatan keadaan dingin dengan ketiadaan kain baju adanya. Jadi orang kalau hukum adat nah kayak itu, bila hari dingin kada berbaju kedinginan gitu kalau itu makanya dilajari orang beliau tuh. Makanya bila hari dingin itu kita berbaju beliau pas anunya tuh nah. Kalau indah kedinginan tapi itu pada adat beliau. Nah, kalau Allah kadang memberi bekas bisa aja. Orang hari dingin sini gak sing bajuan. Kenapa aja sih? Aku kepanasan aja sih. Nah, ya kalau beliau padahal hari musim dingin, apa sini kada sing bajuan beli anunya. Nah, jadi ada pengecualian. Nah, ya kalau beliau karena hari itu Tuhan kada memberi bekas. Nah, ya kalau beliau pun maaf. Jadi bila orang tuh ampunullah kedinginan bahasa itu tuh ada pada adat anunya. Nah, jadi nang kayak di hidup. Nah, ya kalau boleh ampun maaf anunya. Ketika tuh orang tuh nah, ampun maaf lah anunya, bila kada becari bahasa Banjarnya tuh nah, bila kada becari kalaparan lah. Kalaparan lah. Kalau pada adat bila kada becari ya tadi nah, ya kalau bilang ini nah, dingin lantaran kada berbaju, kalaparan lantaran kada becari. Ya kalau boleh ampun maaf nah. Nah, di sini tauhid itu yang melajari lawan kita nah. Ya kalau boleh ampun maaf anunya. Buktinya ini harus ngalih-ngalih nih nah. Lalu kita ini beliau udah ampun maaf dilajarin kayak ini nah. Ya kalau boleh ampun ini, kenapa dilajarin? Contoh. Si Dini bakal keluarga. Nang laki becari. Ya kalau boleh ampun maaf, waktu laki becari beliau makanan itu semua. Karena abahnya pernah becari jangan. Ya kalau boleh anunya. Makanan semua, bini makan, anak makan, semuanya kalau boleh ampun maaf anunya. Limbah itu mati lakinya. Stoplah makan. Stoplah makan. Stop pada makan. Kada kalau jalan aja belum nah. Kalau pada adat, ampun maaf nih lah. Kalau pada adat, makanya kita lajarin nah. Kalau pada adat, amun abahnya mati, kada mencari lagi. Berarti di rumah pacangan kada sing makanan lagi. Ya kalau boleh ampun maaf. Nah, itu lalu dipadahkan hukum adat beliau. Lalu kalau sudah kita ini lawan Tuhan, ya kalau boleh ampun maaf. Nyatanya limbah lakinya meninggal, bininya makan aja di rumah. Ya kalau boleh ampun maaf. Anaknya makan aja di rumah diberi Tuhan. Berarti ada siapa tuh? Ada siapa tuh yang bermain? Ada siapa tuh yang bermain? Ada Allah. Nah, makanya bila orang tuh bangga banyakan yang kayak itu nih, kami naklah bila nyanu nah ini kan latilah mun abah mati sampai kena memakan kan jangan kayak itu kita. Si nang ampunnya ulahan nih nana, makanya itu tauhid beliau ampun maaf nah. Lalu orang bertauhid itu beliau tenang, akidah tuh bujur lawan Tuhan nah. Ya kalau boleh ampun maaf, lalu apa-apa tuh kada takutan kita nah. Ya kalau boleh ampun maaf nih nah. Misal nih nah pulang, amun gawian dimatiakan Tuhan pulang makan kada? Ini dah, jaka berdagang, beli ampun maaf nih anak, berdagang kalau bila kada berdagang itu sama tadi kan maknanya. Bila kada berbaju kedinginan. Bila kada berdagang kada makan.
Kata kalau beliau, ini nah pada adat. Makanya nih adat dilajari orang beliau ini. Diladana. Di kitabnya kan apa? Dia belajar adat ya kalau beliau. Lalu Imam Habib Usman supaya kadang ali aku contohkan nah. Bila orang jasidin tuh nah anu hendak indah kedinginan babaju jasidin. Insyaallah kada kedinginan. Tuh pada adat jasidin. Belajar sih hukum adat ya kalau beliau ampun maaf. Cuma adat ini jangan diperpegangi. Kebanyakan manusia kalau bila aku kada berdagang kayak apa, aku makan. Ya kalau boleh ampun maaf. Nyatanya Tuhan memberi makan aja. Ampun maaf belum balik ampun maaf ini. Makanya jar ulang di situ Tuhan manuakan. Nah, lalu urusan kesugihan di mana Tuhan itu sudah ada bagiannya Tuhan memberi. Nah, si anu sugih itu sudah Tuhan maulahkan. Lu ampun maaf lah. Kalau pang kita ini sugih lantaran karena kuat bercari, jangan. Ya kalau boleh ampun maaf. Kalau kuat bercari tuh nah, nang berdagang kopi itu nah. Ya kalau boleh siang malam seharusnya sugih, sekalinya kada sugih. Nah, ya kalau boleh ampun sehari semalaman sedin. Nah, ya kalau boleh ampun maaf. Kalau hendak nang kuat pulang, ya kalau nang begawi buruh, boleh tahu nah, seharusnya lebih sugih pada pegawai. Ya kalau boleh ampun maaf, nyatanya Allah lain beliau maanukan. Jadi semua itu boleh tutup Tuhan yang maanukan. Kalau pada adat bujur aja, beliau ampun maaf, nah kayak ini orang berkisah, itu wajar pada adat. Tapi amun Tuhan kada memberi bekas, biar nang kayak apa aja beliau. Allah nang semua itu beliau nang bermain. Jadi oleh karenanya kita beliau kalau tauhid ini beliau pun maaf, jangan hati itu beliau berharap kepada makhluk ya kalau beliau hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku ni bila berdagang kena kawat buktinya berdagang ada bapak jual betul ya kalau dagangannya lagi mati. Ada payung ampih berdagang ya kalau boleh ampun maaf nih nah itu jadi pegawai ulun guru aja jadi pegawai besok kalian tonton jadi pegawai 2 tahun aja mati sih dia. Nah ya kalau boleh ampun maaf tuh berapa banyak nah kayak itu boleh ampun maaf lah nih nah makanya ulun ampun maaf lampian semua melajari tauhid ini nah supaya hati itu kuat lawan Tuhan seperti aja anak ada urusan Allah itu aja boleh ampun maaf kalau pengen takutan cuma baik kayak pemimpian mati ya boleh ampun maaf ya kalau anunya jangan jual gitu. Allah ada nama urusinya. Jangan takut-takutan kita. Allah nama urusinya. Yang memikir apa? Itu tauhid, boleh maaf anunya nih. Makanya kita kalau lawan Tuhan tuh boleh bahar untuk tuh. Nah, kalau lalu jat Tuhan kan ikam hendak lo kulajari jat Tuhan. Bahasa untuk agama boleh pun Nabi. Hendak lo kulajari rezeki itu nyaman. Nah, ya kalau pulang kayak itu pulang lalunya dunia ini supaya menyerah. Nah, ya kalau pulang dunia ini supaya menyerah. Nah, lalu ikam kayak apa caranya? Pada ketika sholat subuh, beliaulah antara sembahyang sunat subuh, lawan subuh itu baca Subhanallah bihamdi, Subhanallahil azim, Astaghfirullah. Dimudahkan rezeki kita beliau, ampun maaf. Itu Nabi melajari beliau. Orang ini bingung sudah dunia ini kan mau datang beliau bercari orang kada mau. Ya kalau membawa begawi beliau pun maaf. Jika makanan datang luput tarus beliau. Ya Rasulullah, lu di kayak apa? Dunia ini menjauh terus. Orang sudah berbagi loh buat kita. Ya kalau empat begawi kan dibawa orang. Ya kalau boleh ampun mah di rumah haurkan hawan terus. Kayak apa ya Rasulullah lu ini? Betapun Rasulullah tasbihi malaikat ujar Nabi. Akhirnya ya Rasulullah kada paham bacaan pian apa tasbih malaikat ujar Nabi ucapkanlah antara sembahyang sunat subuh lawan subuh itu beliaulah ampun maaf. Subhanallah bihamdi. Subhanallahil azim. Astaghfirullah. Baca 100 kali. Amalkan aja pian. Bebujuran aja ulun. Ya kalau beliau asal amalkan bebujuran aja pian nah. Besongsong bang sunat subuhnya lah. Jadi betul teman salam itu duduk kita baca tasbih 100 deh. Subhanallah bihamdi, subhanallah astagfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallah astagfirullah. Biar aja kau membaca ya hayyu ya qayyum. Sekarang kita baca subhanallah bihamdi, subhanallah astagfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallah astagfirullah. Lihat itu, ampun maaf lah nenek. Dunia kena datang awan dia. Mudah kena bebujurannya kada terlalu payah ya mencari itu kada terlalu payah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ampun maaf lah anunya ulun gure Tuhan sudah kada kau cari lagi mudah juga kena ada yang mendatangkan Tuhan kena lewat anak lewat minantu kena Tuhan maulahkan bari ampun maaf itu dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala lewat tetangga Tuhan maulahkan. Yang penting bila kita membaca itu beliau dunia itu merongkok-rongkok datang lawan kita beliau ampun maaf. Kada kalau Nabi melajari itu beliau ampun maaf. Nah, kalau sudah Nabi melajari itu kada betah lagi beliau ampun maaf nah. Ya kalau anunya ini nah.
Kesehatan kayak pulang menjaga ya Allah. Ya kalau kesehatan ini ampun maaf, olahraga kah? Olahraga itu sekadarnya aja. Lu ampun maaf Pak. Ya kalau di nana. Kalau panggilan kesehatan kita ada lagi Nabi baca itu nah. Apa jangan pilih subuh juga anunya. Ucapkan subhanallah bihamdi. Subhanallahil azim. La haula wala quwwata illa billahil azim. Hebatnya subuh ini waktunya hebat sekali. Pertama urusan dunia sebelum subuh. Ya kalau boleh ampun maaf. Urusan kesehatan pulang limbah subuh pulang baca. 3 kali itu boleh baca. Jadi bila kita membaca beliaulah subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, la haula wala quwwata illa billahil azim. Itu Sayyidina Kabsah, Nabi itu melajari beliau ampun maaf. Insyaallah awak dijagakan Tuhan penyakit yang berat-berat ya. Penyakit stroke kadang ampun maaf nih lah mudahan kita nah makan takutan mana kita ya kalau beli nah penyakit ini ya kalau beli anunya nah yang kedua kanker beli di parut nah kita naudzubillah jangan sampai lah nah itu lu baca terus beli subuh nah ya kalau beli ampun maaf nih nah jadi baca tuh lah bilang sebelum subuh tadi untuk dunia kita dimudahkan Tuhan nah subhanallah bihamdi subhanallah azim astagfirullah nah hebat kalau Nabi belajar 3 kali 100 kali itu jadi satu beli subhanallah bihamdi subhanallah azim astagfirullah 100 kali itu beli ampun maaf anunya nah baca 100 tuh ya tipin ngomong jenah babujuran dia bener ulun ulun murid-murid nama mana murid ulun nama amalkan sudah nah babujuran aja semuaan nyaman semua nah padahal biar jangan semua nah jalun amalkan anak lah murid-murid ulun ya kalau boleh nanti nah ulun dulu bila amalkan antara sembahyang sunat subuh jalan ya kalau lawan subuh tuh nah amalkan alhamdulillah murid-murid ulun nah batu-batu 3 amalkan boleh nyaman semua nah asalnya kada berumah ini boleh ampun maaf asalnya kada bawa umrah ini nah ampun maaf ada gawiannya nah ya Allah sarabutan aja ya Allah bilang ampun maaf anunya nah semua asalnya kada bersepeda motor ini nah kalau bersepeda aja mengaji udah ulun boleh ampun maaf anunya nah jadi ulah jari nih nah lanjut belum bacalah antara sembahyang sunat subuh yang lainnya lawan subuh baca itu subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah 100 beliau baca amalkan tuh laki bini kalau di bini mamanya tuh di julung juga di rumah berdua supaya lakas nah ya kalau boleh ampun maaf anunya nah yang kedua bila kita membaca pulang limbah subuhnya pulang ya kalau anunya subhanallah bihamdi subhanallahil azim la haula wala quwwata illa billahil azim 3 kali aja jangan lebih boleh 3 kali aja membaca subuh tuh kena dijagakan Tuhan satu beliau terhindar dari stroke ya kalau beliau ampun maaf yang kedua insyaallah dihindarkan parut nina dari kanker beliau ampun maaf dibenarkan Allah Subhanahu wa taala makanya yang ketiga beliau ampun maaf anunya lah apa jurangnya dihindarkan penyakit yang ada di paru-paru beliau insyaallah kita dijagakan 3 nina makanya ini hebat banget penyakit ini kena ya kalau beliau ampun maaf nah makanya Nabi melajari kayak supaya kita nyaman semua dilajari Nabi limbas main subuh kita akan bacanya lah beliau subhanallah bihamdih subhanallahil azim la haula wala quwwata illa billahil azim 3 kali nah subhanallah bihamdih subhanallahil azim la haula wala quwwata illa billahil azim 3 kali beliau insyaallah dijagakan Tuhan nah makanya ulun ampun maaf lah nyenyin ulun takutan mana tiga kita datang ya kalau beliau ini nah mohon kepada Allah jadi jari guru ulun jaga terkena bagus menaikkan baca itu 3 kali limbas sembahyang sunah amal limbas sembahyang subuh lah namanya limbas subhanallah alhamdulillah doa kalau kita nonton amin tak betul baca lagi langsung subhanallah bihamdih subhanallahil azim la haula wala quwwata illa billahil azim jadi awak pian kena mudahan nyaman diberi oleh Allah Subhanahu wa taala makanya guru ulun tu beliau luar biasa ulun pun maaf lah jadi ulun bukan apa-apa beliau makanya di sini perlu juga kita ada amalan-amalan kita minta lawan Tuhan ya kalau pada adat bujur aja pada ini bujur aja pun maaf anunya nina ini nah pun maaf lah ini jangan tersinggung nang anu lah nang ketujuh olahraga nang pun maaf ulun ketujuh olahraga juga ini contoh beliau lah Tuhan tak menghabiskan umurnya Sidin ini beliaulah umurnya kalau kada salah 38 kalau kada salah umur si Anas ini. Nah, datang di Surabaya beliau Sidin ketujuh benar main apa dah? Nah main apa tuh naranya? Bulu tangkis. Nah, beliau pun maaf. Bila malam tuh seminggu 2 kali tuh beliau sudah jadwal grup main ya kalau beliau. Jadi ulun takuni kan
abahnya bakal menolong ya kalau beliau. Jadi anak seminggu berapa kali? 2 kali guru ya. Menjaga awak nih nah, supaya nyaman guru ya. Kalau apa bujur ya, lu bersana ya kalau beliau. Betuntung beliau lah, habis main malam itu kalau kada salah. Malam Rebu kah mainnya tuh kalau kada salah beliau datang dari Surabaya ya kalau nih kawan kita main nah. Pulau di Banjar ya kalau anunya nih nah. Mainnya sekali main beliau. Oh, sehat sudah kelihatan beliau. Sekalinya set yang kedua, ya kalau beliau set kedua pas berpindah tuh nah. Dan berpindah beliau tapak 2 kali tapak. Oh, oh. Nah, kenapa jar kawannya? Aku sasak dada aja. Limban gitu beliau duduk langsung beliau terduduk beliau anunya. Karena kau lagi terabah beliau bawakan aku ke rumah sakitnya. Dibawa ke rumah sakit Islam. Yang lebih ampun maafnya di tengah jalan beliau innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kawalah umur ya kalau boleh ampun maaf nah kawalah umur nana kalau ampun maaf kaminya nana ya hari itu membacaan di rumah dokter beliau lah julun pak dokter pian peng dokter obat kan macam-macam ya kalau boleh ampun maaf anunya kenapa pian julun bersalaman nunung gemetar kayak ini jangan ugut pak ini penyakit saya pak nih pak sudah saya macam-macam obat sudah nah ayo beli ampun maaf dah umurnya beliau kurang lebih beliau nih ya nah ya kalau beliau umurnya kurang lebih beliau nih ya benar nah sudah bersalaman nah getar angkat ingin gemetar beliau hendak makan gemetar sama gemetar semua nah ya kalau beliau pun maknanya ayo bayangkan periksa sudah obat sudah apa-apa sudah namun Allah belum mengizinkan sehat ya kalau beliau makanya amalan yang kita baca beliau mudah-mudahan Allah memberi bekas ya kalau beliau dengan demikian kita mudahan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala makanya lu minta sehat lawan Tuhan sehat ini larang belum berbujuran aja ya kalau beliau sehat ini larang makanya tauhid ini melajari lawan kita nana mohon kepada Allah kesehatan itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala bila sehat itu nyaman biar berbujuran aja sumpah yang nyaman pembacaan nyaman ya kalau beliau ini sedikit ya sakit jadi dadana pun maaf sakit dada aja gimana karena kau bapak malam sudah kalau beliau pun maaf nah itulah beliau lah kalau kita belajar tauhid itu sebuting beliau insyaallah kena bila orang belajar tauhid itu sebuting insyaallah waktu hendak mati dibahagiakan oleh Allah karenanya ingat lawan Allah Subhanahu wa taala makanya Allah ampun maaf lah beliau lah kita nih hendak mati ampun maaf beliau kena datangan ampun maaf kalau orang soleh kawan kita beliau datangan bisa kawan abah mama kita datangan 4 aja sih nah 4 aja sih nah itu abah mama kita membawa kita maaf kalau guru kita nang datang kena boleh jadi guru kita nyaman dikubur sih nyaman mah dikubur langsung mati sih nah itu sudah kita boleh itu perak mati nah ya kalau boleh ampun maaf jadi hati-hati pada kita umur nih ya kalau boleh diberi oleh Allah Subhanahu wa taala makanya kalau lu ampun maaf boleh beri peringatan mungkin lah bila 3 macam ini datang hati-hati ya kalau boleh ampun maaf nah 1 beliaulah bila datang kena terngiang-ngiang beliaulah penyesalan nangis ya belum menyesal aja hidup ya kalau boleh ampun maaf nah itu sudah parah beliau yang kedua beliaulah bila datang lawan pian tuh kena keluarga yang sudah meninggal dunia jadi kena abah datang lah abah datang nyet ya mimpi pian tuh kena nah kena mama datang beliau ampun maaf lah anunya kena keluarga kita kena kawan kita nambah dahulu beliau ampun maaf nah kena bisa guru kita kalau cinta long guru kita sedatang guru-guru kita beliau ampun maaf nah bila sudah datangan itu nang arwah-arwah ini beliau ampun maaf lah anunya kita ini kada laus lagi tuh nah ya kalau beliau ampun maaf jadi kada laus lagi kita nah belum beri tanda aja loh biar kayak itu ya kalau beliau rata-rata sudah kayak itu bilang pun maaf nah maka banyak orang lu nggak ada sekali beliau keluar dulu anu jar aku mam tadi hajun saya dia elangi kain nyawa dia mulut ya kalau beliau ampun maaf nih kalau dulu ya kalau beliau dia elang kain nyawa aja apa pertanda hajunus jualan mungkin dia disuruh membaca aja kalau zikir aja kalau indah juga kalau malam dia nak mati anu datang ngaji nusa jembe aku tapi aku kada hakun jalannya nah jadi beliau pun maaf sekalinya basin bepender nang itu beliaulah keluar gulunnya bener dah sebujur beliau berapa jarak beliau sebulan setengahnya innalillahi wa inna ilaihi raji'un nah
Lo perhatikan sudah saya keluarga, beliau lah kawan dulu minta jo beliau. Aku kenapa anu aja dapati anu aja, dapati guru aja. Berapa kali guru mendapati aku. Karena aku dapati anu haji nusiam. Nah julung kawan pacaran mati juga. Kalau salah benar gitu nelpon aku lah mohon harus sebenarnya tuh orang bati-bati beliau tadinya lah mesidin anu itu batuntung beliau kada sapa kurang lebih sebulan setengah aja beliau innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah jadi kita ampun maaf beliau lah kalau pian nih ampun maaf lah sudah nang ditami-tami nak itu ya kalau beliau ampun maaf ketiga malam 4 malam sudah ya kalau beliau tuh sudah banyak zikir aja beliau banyak istighfar aja lawan Tuhan ya kalau beliau ampun maaf mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala waktu di penghujung umur kita jadi husnul khatimah nah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala makanya inilah gunanya kita belajar tauhid beliau supaya kita betul-betul mengharap lawan Allah agar kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Nah, jadi berpegang telah Allah aja jangan adat lagi ya kalau beri ampun maaf jangan adat lagi sudah. Kalau sudah Allah memberi situ mata aja beri ampun maaf kita ampun maaf lah. Kalau kita nih beliau lah Tuhan memberi kebaikan, insya Allah dimudahkan terus waktu ini. Berapa banyak nangka itu beli ampun maaf nah ya kalau beli memang di luar dugaan Tuhan memberi nah selamat aja beli di penghujung umurnya berapa banyak Tuhan mau menjadikan untuk orang Allah Subhanahu sebabnya mudah Tuhan ampun maaf anunya lewat taubat lewat menangis ya. Lewat macam-macam Tuhan memberikan musibah bagi Allah mudah beli ampun maaf kalau kita kan beliau memikirkan kalau orang kan mungkin ya kalau beliau tapi bagi Allah mungkin ya kalau akan gitu jadi beliau harapan sebetulnya kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala Isa belum mulai lah hah nah jadi makanya walhasil beliau lah ampun maaf di sini jadi oleh karenanya kita hidup sebutnya aja beliau lah banyak-banyak beringat lawan Allah Subhanahu wa taala apalagi sudah umur kita ini sudah Tuhan mau bujuran aja sudah ya kalau beliau ampun maaf ketika kita banyak Tuhan lawan Allah insyaallah kena mati kita dibahagiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebutin aja bila orang tuh mati lalu sebutin bilanya mati itu paling bagus sudah beliau. Nah, kalau sudah kita dibahagiakan Tuhan, insyaallah diingatkan Tuhan. Makanya jarul mulai ini biar kita bahasa simpun sudah ya kalau beliau bahasa simpun itu artinya kebaikan dibanyaki. Sudah ya kalau beliau jangan memikirkan lagi sampai waktu sembahyang, sampai waktu berzikir. Ya kalau beliau sampai waktu ini bersalawat, sampai waktu ini sampai tersebut kebaikan mudahan disapa tangan Tuhan semua. Ya kalau beliau sehingga umur kita nang tersisa ini beliau Allah catat terus dalam kebaikan makanya juluh hati-hati sudah umur 60 ke atas ya kalau beliau kita ni ampun maaf lah jangan mahaya-haya lagi sudah belum melihat sudah problem zaman sekarang ya kalau beliau ampun maaf rata-rata umur tu banyak di bawah 60 matian ini untuk zaman sekarang 2022 ini menuju akhir ini beliau ampun maaf rata-rata mati di bawah 60 beliau ada Jepang mati 89 itu beliau tapi 5 tahun sekali nah jadi nang rata-rata ini sudah beliau lah yang di bawah 65 kan 51 52 53 54 42 43 47 ya kalau beliau ampun maaf intinya kan semua itu mati ya kalau beliau ampun maaf nah ketika sudah mati beliau dalam kubur pasti dia akan ya kalau beliau menghadap Allah, menghadap malaikat ya kalau boleh semuaan. Nah, ketika itu kita apa persiapan kita beliaulah. Mudahan kita dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Sebaik-baik persiapan adalah kita berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tauhid yang kita pelajari beliau setiap setengah bulan malam Kamis ini nah. Makanya ulun belajar bertauhid ini fardu ain. Ya kalau beliau jadi kita kadang kali lagi untuk jadi kesebutin ada takutan kita hidup anak jangan takutan. Mungkin kan banyak aku ini kayak apa kena amun aku dimatilah. Siapa nama menggaduhi anak jangan Allah semua. Ya kalau boleh ampun maaf. Bini siapa nama menggaduhi Allah semua. Nah, kalau sudah hati kita kayak itu boleh semuaan kita diingatkan nah. Dan faedahnya nak tahu lah pian. Faedahnya nak tahu lah ampun maaf nah. Ketika pian ni banyak mengingat Allah kena di dalam kubur anak pian mengingatkan lawan pian semua. Berpujuran aja sekali nah, lapan salah lagi nah. Ya kalau boleh ampun maaf nah. Bila waktu hidup ini pian banyak mengingat Allah kena nah. Lapan ampun maaf nah. Sudah mati kan dalam kubur anak pian ingat lawan Allah membacakan nangkep. Terus sudah boleh sudah dalam kitab itu sudah boleh ampun maaf nah. Bila kita di banyak ingat lawan Allah kena ampun maaf. Anak kita kena banyak mengingat Allah mendoakan lawan kita beri ampun maaf
Itu bila kita hidup di banyak mengingat Allah. Makanya terus jangan takutan lagi anak serahkan non Allah. Ya kalau boleh ampun maaf. Jangan berpikir kalau pak anak ini kayak apa, kena aku ini kena pensiun kayak apa, kena jangan kayak apa. Sudah hadapi bila sampai waktu makan, bila sampai waktu minum, bila waktu sampai sembahyang. Ya kalau boleh, jangan memikirkan lagi 2 tahun, 3 tahun akan datang. Isukin kita akan tahu umur kita. Ya kalau boleh ampun maaf sebutin aja nah. Hari ini nah apa yang kita hadapi dahulu. Ya kalau boleh ampun maaf. Bila sudah nah hari ini apa nih? Oh minum banyak dulu ya kalau nah bismillahirrahmanirrahim gitu ya. Di rumah kena bila mahadang kena nasi sudah, bila ini sudah jangan memikirkan tuh nah. Ya kalau boleh ampun maaf, anak tuh serahkan oleh Allah. Lu mau pujuran aja pada. Makanya ulang pun maaf, nak sekolah mana sudah. Doa orang Tuhan aja, mudahan untung. Itu aja ya kalau boleh ampun maaf. Karena kita ini biar kada kawan manuakan semua anak aja kan kada tahu lagi umurnya. Mau pujuran aja ulang. Ya kalau boleh anak kada tahu lagi umurnya kita. Berapa dipanjangkan Tuhan jaga umurnya? Ya kalau boleh ampun maaf nah. Makanya ulun berapa banyak orang yang sedih mengharap kepada anak laki nasibnya anaknya berdahulu meninggal dunia beliau. Ini tadi dah berdahulu tadi menangis di beliau. Ulun gue kada kau tersenyum sebulanan gue. Kenapa jadi pindah tersenyum? Anak ulun meninggal nang jadi harapan ulun. Sebulan gue kau tersenyum. Ampun maaf. Belang ke rumah ulun sedih, ya ampun maaf. Jadi dipakayakan gurulah nina. Tolong pakaiakan di bahannya, ini panu sorbannya. Ini bajunya tolong pakaian anak ulun gure apa semua ini. Meninggal beliau umur 38 tahun sidin. Padahal di satu-satunya harapan sidina pada doaan di rumah ya kalau beliau. Nyatanya Allah mengambil umurnya beliau. 38 tahun aja beliau. Rabbuka kadadakan anna lagi. Nah, makanya itu kehidupan ya kalau beliau. Makanya mudahan Allah menjadikan yang terbaik terus bagi kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup sudah beliau lah, Isa kelewatan sudah. Isa kelewatan mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita beliau. Mudahan semua dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudahan semua dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita berberkah dunia akhirat beliau. Allah panjangkan umur kita beliau. Allah panjangkan keluarga kita umurnya dan disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam takwa beliau. Mudah-mudahan kita semua diluaskan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala dan hadir di majelis ini Allah luaskan rezeki diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kalau kita meninggal dunia Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah dapat membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma nawwir qulubana bi dzikri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma nawwir qulubana bi dzikri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma nawwir qulubana bi dzikri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah wa haqiqna bid taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah yaumal qiyamah innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.